Nyob zoo na, nyob zoo os, kuv coj nej los mus saib hauv lub npaus lis xav Worten no na yom. Lub npaus lis xav no yog ib lub npaus lis xav qias dub es noj zoo, mob ntau tsav ntau yam qias dub yam li no xwb na yom. Ces kuv yuav coj nej los saib thiab kuv yuav coj nej los paub txog cov tib neeg uas lawv noj lawv zoo na. Es kuv yuav los kom lawv qhia rau nej tias cov tshuaj no yog ib co tshuaj noj zoo dab tsi rau dab tsi na. Es cov ntawm no ces yog cov lawv noj zoo ces lawv tuaj ua nyob rau hauv no na. Ces kuv yuav coj nej los nug nim no tus phauj no na, seb cov tshuaj no nws zoo dab tsi hab dab tsi os. Nyob zoo os poj hnub, cov tshuaj qias dub ntawm no yog zoo dab tsi dab tsi os? Pob ntawm no ces yog kas fes na. Peb lub tuam txhab no ces nws muaj yog peb tug xim khab os, nws muaj yog tus qias dub thiab tus mis thiab tus kas fes na yom. Ces pob kaum kaum ntawm no ces yog kas fes os. Ces kuv tseem tab tom muab yais pub rau peb cov phab nab ngas los yog peb cov xab mas xiv uas tuaj hauv no na yom, hauv ke os. Los mas nws yog los qab yais tias dais mas. Cov no yog cov uas peb tus thawj coj muab caij rau peb cov uas tuaj kawm kas tab laj hnub no yom, tau siv na yom, los tom no mas. Ib xyoos koj es raug nyiaj li cas rau hauv? Ib xyoos li no ces yeej yog nyob rau 20 phav kij os. Tab sis haus mas muaj txiaj ntsig. 25 los yeej qhua na yom, rau qhov tias Ces nws zoo ntau yam, nws kim tab sis nws muaj txiaj ntsig na, nws muaj txiaj ntsig ntau ntau yam xws li tias mob ntshav siab ntshav qab zib, nws zoo ntau yam na yom, nws kho roj ntsha na yom ces tus tom no mas, tus tom no, kas fes no. Hnub no huam nab zoo muab kas fes coj caij nqaij na. No yog peb tus xib fwb caij na, tus xib fwb muab los caij rau cov uas tuaj kawm hnub no na yom. Ces leej twg muaj mob ntshav siab ntshav qab zib, cov yuam tes taw tuag tes tuag taw los tsaug tes tsaug taw, mob xeeb paj xaj mob laug mob leeg tej no los siv tus kas fes qhiav dub ntawm no na, nws pab tau zoo kawg nkaus li os. Es cov no ces yog cov nav thuj laj kiv nyob rau hauv tus tab ua the na. Ces hnub no peb tuaj kawm kas tab laj ces peb kuj los haus kas fes ntawm tav su no na yom. Los na. Nyob zoo los maiv. Nyob zoo. Kuv yog Yaj na yom. Hnub no kuv kuj muaj ua kaj zoo na yom, los paub txog tus tshuaj qhiav dub no yom. Tus no yog tus tshuaj no ces tus tshuaj qhiav dub ho nyob rau hauv lub tuam txhab Vo The no na yom. Ces nws yog ib tug tshuaj thiab tias peb Hmoob ib txwm ib txwm siv los ib txwm tab sis mas yog vim li cas peb ho tsis siv tus es peb nyob rau tom teb peb ho los siv tus no na. Tus nyob tom teb no ces nws muaj ob tug kuab na yom, ib tug kuab ces yog tus kuab laum kuab txhaum, ho ib tug yog tus kuab kho no ces yog nws muaj ob tug kuab li no ces koj yuav tos koj muaj mob koj mam li siv, ho yog tias koj tsis muaj mob ces koj siv ces tus kuab laum kuab txhaum no nws yuav pes tham lais yus lub nruab nrog, yus lub nrog cev yom. Tus no no ces nws yog tib tug ntawd tab sis tus no lawv twb muab lim lawm na yom, lim tus kuab txhaum ntawd tawm tag lawm ces tshuav tus kuab kho xwb ces koj tseem muaj mob thiab tsis muaj mob los koj yeej siv tau tag nrho. Koj muaj mob ces koj siv ces ua rau koj tus kab mob zoo, ho yog koj tsis muaj mob no ces nws pes txhawb pes tsa koj tej laj leeg laj nqaij kom nws rov qab muaj zog ua hauj lwm zoo tshaj qhov qub tuaj xwb no na yom. Ces xav hej thiab tias vim li cas kuv ho los siv rau tus tshuaj qhiav dub nyob hauv tuam txhab Vo The no vim tias xav hej thib ib ces yog kuv cov yawm kuv txhais tes no yom, cov yawm kuv txhais tes no nws dhau 17 lub xyoo no los. Tab sis thaum xub thawj ces nws cov yawm me me ntawm yus cov ntiv tes xwb tab sis yog yus tsis kho ces nws yuav nce zus nce zus mus rau pem koj tej cawj tes ces nce mus rau pem koj tej caj npab ces nws yuav nce mus rau yus ib ce na yom. Ces qhov no ces yus mloog yus tus kheej ces nws yeej mam mam nce mus rau yus ib sab ib ce ces nws yuav kais mus ua a mab phaj na yom. Ces thiab kuv mas kuv yeej muaj mob ncauj plab na yom, mob ncauj plab ces vim tias lub sij hawm yus xav xav noj mov yus tsis muaj caij noj yus ho tej thaum noj tau noj ces ho noj tsau dhau lawm, thaum tshaib ces tshaib dhau no ces nws thiaj ua rau yus mob thiab na yom. Qhov no ces nws yog xav hej los caj vim tias yus du le yus tus kheej nws tsis xwm yam no mas. Ces xam lab kuv ces nws zoo li ntawd xwb yom. Ces koj noj los ces kuj zoo thiab ces koj kuj thiaj los paub siv yom. Ces kuv lees cab kuv los siv no ces kuv paub hais tias nws zoo na yom, ces kuv thiaj li los siv ces kuv thiaj los qhia rau kuv cov txheeb cov ze, qhia rau kuv cov neeg lawv muaj ntshav siab ntshav qab zib los yeej pab tau rau lawv na yom. Xab phaum thiab ntawm kuv ces koj kho, koj thaum koj los siv no, koj qhia rau koj cov phib noob noj zoo tsawg leej tsawg leej, mob dab tsi thiab dab tsi os niam laus? Kuv cov phib noob ces muaj ib tug yog kuv cov phib noob kiag nws mob ntshav siab ntshav qab zib, nws kom nws los siv ces tau 4 xyoos lawm no yom, ces nws noj no tau cas kuj pab tsis tau nws thiab na, ces tib no nws ua dej kub hlab nws ko taw sawv ntxwv ces pais pais paug lawm na yom, ces nws tso hauv laij hais tias nws mob ntshav qab zib no ces kuv qhia nws yuav noj xwb ces nws noj tag rau taub li no xwb ces zoo hlo li os. Zoo tiag yom. Ces tab sis mas nws mus kuaj ces nws tus ntshav qab zib tseem tsis tau nqis thiab na yom, ces nws rov qab kwv zog ces nws lub qhov txhab zoo na. Ces no nws rov qab tuaj yuav ib xuv mus noj thiab ces tam sim no nws tus ntshav qab zib ces yeej nyob pom kab tib li na. Zoo tiag tiag li yom. Ho kuv xab phob hais tias ntawm kuv niam na, nws yeej yog ib tug neeg hais tias nws ib txwm noj ib txwm noj cov no tshuaj, cov qhiav dub no na yom, cov qhiav dub no thiab qhiav dub qhiav daj nws muab tuav ib txwm ib txwm noj ua ke tas li tab sis mas nws tsis zoo na yom. Ces nws ho los kuv muab ib taub li no rau nws noj ces nws mob tau 4 xyoos os, yog vim cas nws txhais ko taw kub kub no yom, nws plab hlau kub kub thiab kub kub hauv siab ces no nws los noj tag ib taub li no xwb ces nws zoo na yom. Ces qhov no ces yog kuv tseem cov neeg kiag lawv noj zoo ntawm kuv pom ntawm kuv qhov muag kiag os. Cov mob ntshav qab zib ces koj yeej kho zoo los lawm ob leeg no xav yom. Ob leeg mas. Ces yeej pab tau zoo kawg, cov neeg mob taub hau, ib sab taub hau, mob taub hau xias taub hau txhua no los yeej zoo coob coob neeg na yom. Yog, ces koj twb los paub tau tsawg xyoo no? Kuv los thaum, nim no kuv paub tau ib xyoos ntau me no, kuv paub thaum lub 3 hlis na yom. Lub 3 hlis xyoo nim no 2023 os. Ces kuv twb paub tau ib xyoos ntau. Li ntawd ces tus tshuaj no yeej zoo tiag tiag li na. Tiag li ces kuv yeej muaj kuv cov neeg lawv nyob rau Fab Kis los lawv nyob rau Amelikas tej na yom, ces lawv yeej xa ntawm kuv tas li, lawv tseem tsis los ua lag luam los lawv yeej yuav noj yuav siv, thaum twg lawv yuav tag ces lawv hais kuv ces rov qab xa dua, hais ces xa dua no xwb, kuv yeej xa ntau ntau thiab mus rau kuv cov. Cov tshuaj no nws zoo yog 12 yam mob, sau rau hauv no tias 12 yam mob yom, ces zoo dab tsi thiab dab tsi los koj hais kom tas. Nws kuj zoo rau qhov hais tias mob ntshav siab ntshav qab zib, mob taub hau txias taub hau cua yom, mob ncauj plab, mob leeg mob laug, nws yeej mob nim no muaj pob zeb hauv raum los yeej zoo na yom, raum muaj dej. Nyob rau zais zis lauj, tej no koj nim no noj mov tsis qab hlo lauj, tej no nws yeej zoo tag nrho na yom. Hais los mus ces nws yeej yog ib tug kuab tshuaj nws kho yus tej roj ntsha xwb na yom. Ces yog qhov twg yus lub nruab nrog cev na yog nws tseem muaj ntsha khiav mus txog ces cov pes a mab phaj puas zoo os niam? Zoo kawg mas, cov pes a mab phaj los es tuag ib sab cev los ib sab tes sab taw no los yeej zoo tib si os. Puas yog? Leej twg ho mob mob li no los kuj txhob ua siab deb thiab. Nej kuj txhob tawm ntseeg kuv thiab na yom, nej yuav tsum sim hais tias nws puas zoo rau nej na. Xam lab kuv no ces yeej zoo coob coob leej los lawm. Yog li ntawd ces peb ua neeg nyob mas nws roj ntsha tsis thooj na yom. Yog mas. Yus xav paub hais tias nws puas zoo rau yus no ces yuav tsum noj thiaj paub hais tias puas zoo rau yus. Yuav tsum sim no xav yom. Tus doctor, peb ua neeg nyob mas nyias muaj nyias roj ntsha na, cov doctor lawv yeej vas tshuaj tom hoo maum. Tib tug tshuaj xwb los yog nyias muaj nyias roj ntsha, tej tug nws kuj ntxim tej tug nws kuj tsis ntxim na yom. Yog kawg. Li ces ua tsaug niam laus, ua tsaug koj los qhia qhia thiab yog leej twg ho muaj mob xws li mob ntshav siab ntshav qab zib, mus rau muaj pob zeb hauv raum, mus rau mob tsev me nyuam, mus rau mob lwm yam los yeej zoo tag nrho li yom, rau qhov tus tshuaj no tsis muaj zog, tsis muaj zog lub zog txiv neej los yeej pab tau tag nrho cov poj niam coj khaub ncaws dawb, Cov poj niam lub tsev me nyuam poob nqi tej no los yeej pab tau tag nrho li na yom. Yog li ces zoo siab muaj tus tshuaj no lawm, yog li ntawd sawv daws los saib pom, yog leej twg los pom tus tshuaj no ib yog tus neeg muaj hmoo tiag tiag, los pom lawm los ho txhob ntseeg tas tas thiab, tab sis kuj yuav mus sim noj na yom. Sim ces yeej yuav tsum paub tias zoo thiab tsis zoo los yeej tsum paub yom. Xav paub tias puas zoo, puas zoo tiag los tsis zoo ces yuav tsum yuav mus sim noj yus thiaj paub hais tias nws puas zoo los tsis zoo na. Yog lawm los, yog ces ua tsaug niam laus.